Turun sejak pagi, nenek ini tetap berjualan. Jalanan basah, angin dingin menusuk tulang, pakaian yang ia kenakan pun tak lagi kering. Namun langkahnya tak berhenti. Di usia yang seharusnya bisa beristirahat, ia masih memilih berdiri di pinggir jalan, menunggu siapa saja yang berkenan membeli dagangannya. Tak ada keluhan yang keluar dari bibirnya. Wajahnya tenang, meski lelah jelas terlihat. Setiap tetes hujan seakan menjadi teman setia dalam perjuangannya. Bukan karena ia tak tahu arti istirahat, tapi karena hidup memaksanya tetap kuat. Ada kebutuhan